amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusini nam mzuntsuntu. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo, ucondobe, uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula mzuntsuntu, eli ixesha lelethu. Apho ngokuba kaloku bezingakwazi ukugquba esibayeni esinye, kwakho iimfazwe zemfecane nemibangazwe nokuhlutahluthana ngeenkomo, yonke into. Ezinye izizwe zaphinda ke ngoku zaluwela uthukela, zona zehlela emazantsi ukuzotsho kule mihlaba sikuyo namhlanje. Amako. Okay, yho, uthethile ke tata, siyabulela. Ndikhe ndamva ke ubuthetha ngontu, and uthetha ngontu, umbuzo bendizoba nayo into yoba eli gama likanti lisuka phi? So lisuka kumntu Masicamakushe. Eli gama zithi zazi nabaphandi. Asingetsho ukuba ke bathetha into echanekileyo, kodwa xa singakwazi umisa nto ephikisa into abayithethayo, eli gama lavela nendalo. Isidalwa esavelayo, njengokuba zonke izinto zinamagama, kwathiwa ngumntu. Xa kuthiwa ke ngumntu, yinto yokuba uphuma kuntu. Untu ke ngulaa moya ndithi wafukamela la machibi xa kudalwa, kwaza kwavela esi sidalwa. Le nto inguntu ithetha umoya omhle, ithetha into entle, ithetha into engcwele. Yiyo le nto ozawuthi xa unxiba isintu, uba bona abantu bekhombisana ngawe nasedolophini, wanxiba isintu kukho itheko eliphi, uthi ubunomoya omhle wokuvelana nothando nabantu noxolo, kuthiwe unobuntu. So ezinto isuka ebuhleni, sisidalwa sobuhle bomdala, ngokuthi kuveleke esi sidalwa sinje phakathi kwezidalwa ezinemisila nezinoboya. Isidalwa ke ngoku sona esinikwe amandla nobunganga obukwazi ukuthetha nendalo, isilulamele, kwathiwa ke ngumntu. Sanda ke ngoku saza sangabantu, sada sathi ke ngoku apha kokwantu, sithi ngokwesintu akanabuntu xa ngalunganga umntu, xa ngenaxolo, xa ngenanceba, xa enobunyoka, xa enentlebendwane, zonke ezo zinto, engenavelwano ngomnye umntu, esenza izinto ezimdaka kude kuthiwe yinja, kuba ushifte ebuntwini ebedalwe nabo, umoya omhle, umoya woxolo. Yiyo le nto ke ngoku nokuba sazani, ukuzawuthi ngwaseMpuma Koloni undive ndisithi Mkhaya, sinale nto ngesilungu kuthiwa yi-fellowship. Ubulwanyana obu yinto yamva apha kuthi, ngokuba intlalo yethu idungadungiwe yachithachithwa. Ngaphambili bekungekho mntu onotsibela omnye umntu amenzakalise, kungekho mntu onodlwengula mntu, kuba besinomoya wobuntu. Noba ndikwazi ungudade wethu. Amako. Hayi, ndiyakuva unyanisile kuba uthi uhamba nje
apha eJoburg uyahamba uzodibana noMxhosa, ntase Natso. udade wethu Natso. nomdade injalo. Hayi ndiyakuva ke tata, mandibuze ke tata ndize apha. Kudala ke kuba sithetha ngento zakwantu, kudala kwakukho abantu xa beswelekile kwakwenziwa kanjani, kuba kwakungekho mikhence ngoku. Babe umntu wayesweleka ngoku angcwatywe namhlanje okanye kwakwenziwa kanjani. Nakhona kwakungekho zivukisi kudala, babesenza njani bona? Masicamagushe. Zama. Sonke isidalwa esingumntu sakuphelelwa bubomi. Bekuxhomekeka ukuba sisweleke xesha nini, kodwa beliphungulwa kangangoko ixesha lokugcina umntu ongasekhoyo. Kuqala ke singekabi nayo imihlakulo nezinye izixhobo zokumba, ebethathwa umntu athandelwe ngesikhumba senkomo noba sisenyamakazi ke enjani, ayokufakwa kwimihlantla yemiqolomba, amatye njengoba eqhekeka avula imihlantla, befakwa apho umntu ngendlela enika imbeko, kubuye kuditywe ngamacwecwana wamatye, abeke ngolo hlobo ungcwatyiwe. Le nto ke namhlanje seyigcinwe ziimfene, iigorila, neetshimpanzi, nezazidalwa kuthiwa zii-orang utan, zonke ezi zidalwa zibumnturha. Ezi xa kukhunyushwa kuthiwa zii-primates, ezi ziphantse zangabantu zisaligcinile elo siko lokungcwaba, ngokuba loo nto ibhubhileyo, loo nto iswelekileyo ifakwe emngxunyeni okhoyo nasemhlanhleni ophakathi kwemiqolomba, uditywe ngamatye. Kodwa ke ngoku sihambe sabe siyekile ukuba ngogobityholo, sanemizi emileyo kwiindawo ngeendawo. Ububhubhile umntu ebeyawubekwa ke kwindlu esecaleni, irhojozwe ngemvalulu izitena xa zawukhutshwa ngentseni elandelayo, ayobekwa xa lithi chapha ilanga. Lo gama zona iinkosi bezingcwatywa ngobusuku. Ibiyindlela leyo yokungcwaba. Imikhenkce le ize noshishino lwabantu abakhulisa ukufa phakathi kwethu. Amako. Ndiphinde ke kube nombuzo endinawo ukuba uthethile ngesikhumba senkomo. Sikhethwe xa kutheni inkomo? Kuba kaloku kudala babengabazingeli, bebenokhetha neziphi isilwanyana, bayokhethwa inkomo le uba umntu xa ibhubhile ombathiswe ngayo. Masicamakushe, ezi zinto namhlanje sizifuyileyo beziqale zazizidalwa zasendle, zizohlala nabantu ngokuqheliswa. Ibiyawuzingelwa nangoko, nokuba yinyathi, nokuba yimpofu, nokuba yinkonkoni, kufunwa isikhumba sayo. Kodwa ke ngoku sihambe sahamba nathi sangenelela kufuyo, iyinto esiyikopa koonoqhakanyi, abantu ke abaluhlanga lokuqala phambi kwethu emva kwabathwa. Ngabo abantu abaqale bagcina izilwanyana, sada ke nathi saba siyazigcina. Ibiyakuzingelwa into eyakujijela umntu, ebengenawubekwa nje umntu angambathiswa, njengoba kwathina besisambatha, bekuphunywa, kuphunywa iphulo, uyowuzingelwa ukuba abafazi baphelelwe zizikhaka, ngoba ubuze babantu ababhinqileyo yona nto ibingabukelwa kakhulu. Ukuba bagugelwe zizinto zokubhinqa, bekuphunywa engqina, kuphunywa iphulo, kuziwe neemfele ngeemfele zisukwe, batsho babhinqe oomama, zitsho iinkosi zifumane iminweba, atsho amadoda abe neengubo ezizaba namagama ngokwezikhumba zeenyamakazi ezifunyenweyo, kuba besizintsukaze imvelaphi yethu. Kodwa obo buze bebengade bahambeze bona abafazi, besingamatyathanggubo, kodwa abafazi bona bebebhinqela bengenawutyatha ingubo. So nezo zikhumba zezo nkomo besinazo singekaziqhelisi inkomo ukuhlala nabantu njengezidalwa zokugcina. Njengoba uyawukhumbula ukuba bonke ke ubomi bomAfrika bungenkomo. Kaloku inkomo ibe yile nto yokuqikelela ubutyebi nokulamba kwendoda. Indoda eneenkomo ezininzi yiyo ibihlonitshwa njengesinunzanunza sesinunzelo, umnumzana.
indoda eneenkomo ezininzi ibiyawuba namandla okuzeka abafazi abaninzi. Ikuxelele loo nto ukuba abafazi bayi-10 abe umfazi elotyolwa ngeenkomo eziyi-12, iinkomo eziyi-12 ziye kwimizi eyi-10. Ithethe uba iinkomo eziyi-120 ziphuhlise imizi enamantombazana. Le nto namhlanje kuthiwa yi-Black Economic Empowerment ibiyinto yethu leyo ngozeko lwesithembu kubantu abalungele isithembu, kuba kange beyinto kawonke-wonke kwasekuqaleni. Ibiyinto yeenkosi, ibiyinto yezityebi. Umntu otyebileyo abonakale ngothatha ebuhlanti athathe umfazi, kuzalwe kwande sibe nemikhosi emininzi yamakhwenkwe okukhusela isizwe. Ndithe ke ubomi bomntu ontsundu bungenkomo, umfazi awunomfumana, awuyiqali ifemeli ungenazo iinkomo. Sele umthathile umfazi kukho ezokondla ezisengwayo, utsho kubekho amasi, kukho ezokusebenza zibotshwe ugegebule umhlaba, utsho kubekho izinto ezityalwayo, noba ngamazimba, noba ingqolowa, noba ngumbona. Sinamasiko afuna uba makuchithwe kwinkomo yobulunga kuphila abantu ekhaya. Kanti eso sikhumba saloo nkomo sike siyekwe sibe godololo, sibe yingqongqo ezawubethwa xa kusombelwa mhla ngezisusa apha ekhaya. Esinye isikhumba sisukwe kuphume izidrophu neentambo zokurhitela ezinye iinkomo ezibotshiweyo. Singabantu abangahlukaniyo nenkomo, nokubheka ngapha amasiko ethu athe nca enkomeni. Seyohlamba amakhwenkwe emlanjeni ahambe emva kwenkomo, kuba indoda imele ibe ngumntu ozawuba nomkhondo ongahlukaniyo nenkomo. Noqoqosho lwethu ke belukwezo nkomo, ubutyebi bethu bebukalishwa ngezo nkomo. Engekafiki ke la madoda afike ngedromedaries, ireiger nerhudewo, asinike izipeliti nezipili, asinike imisesana namakhonkco agangqa emqaleni namacici, athathe iinkomo zethu. Kolwa rhwebo kuthiwa yi-bartering, belusikhuthuza izinto zethu. Sashiyeka sizezinto zingenanto, asinamali, asinankomo, asinamhlaba, asinankcubeko, asinankolo. Sizizinto nje ezibaleka emva kwabanye abantu, sicinga uba yonke into yabo ilungile, kanti besineento zethu. Ibuhlungu ke leyo yokwazi uba nyhani siphosene neento ezininzi ngenxa nje yokuqhathwa into ezipili esithetha ngazo. Nje ukuthi besibhexe-hexe besingakwazi besingamanga siqinile, akuba akho mntu noveske axelelwe le nawe uwe, kodwa uyayibhiliva ukuba le into ndihamba ngayo yiyo into elungileyo. Ngoko saphosela bubutyebi kanjalo. Siqale kaloku sohlulwa kwidabi lezikhali, sohlulwe kwidabi lezigalo, sazophethwa ngedabi lasengqondweni, saleqa impucuko enempuncuko, saphunukana nobuthina bethu. Njengobana namhlanje sisajongelana phantsi, ongakwaziyo ukuthetha ulwimi lokuthinjwa simthanda ngoba yinkintsela yeqaba, kanti lulwimi olugxininisa ukuba ingqondo yalo mntu ibotshelelwe kolu lwimi. Kodwa kwakweli lizwe linye kuzawufika umongameli waseChina, kufika umongameli waseRussia, kufika umongameli waseCuba, eze kwingqungquthela aze kuyo yamazwe ngamazwe. Aba bantu bathetha iilwimi zabo, sitolikelwe thina singevayo, thina besithinjiwe sikhumshe, beve bona kwelaa cala. Singabantu abanjalo abangenanto, asinakuzithemba, singamahamke angenanto. Yho, Hlubi, awunanto ufuna uyithetha wena phambi sivala? Camba kumawabo, ndiyabawela ukwazi okanye ukufumana nje ulwazi kule ndaba yokuthi nanjengoba siphuma kwisizwe okanye kumntu omnye, sithi xa silandela siphongungweni sonke, Mahlubi, uMojola, njalo njalo, buRhalebe. Ndiyabawela ukwazi into yobana ngaba phakathi kwaMahlubi lana, njengoba kukho amaHlubi nje kubekho oRhadebe, nabo oRhadebe bezibiza uba bangamaHlubi, oXaba bezibiza uba ngamaHlubi, bekho oRheledwana bazibiza uba ngamaHlubi. Ingaba aba bantu baselungelweni lokuzekana okanye kubuyela kulaa nto busithi iyaba ngumbulo lo? Amaku
amandla okuzeka aqala ukuzuzeka kwisizukulwana sesine nakomphi umntu. uRhadebe noXaba bebefudula bengamawele azalwa ngumthimkhulu kwindlu yasekunene, kuba indlu enkulu ibizala uNqobo. Abantu ebebengekhe bazekana nguRhadebe noHlubi, ngabantwana babo. Kodwa xa sifika ngoku kuwe sinyuka ngomnombo sisiya kuRhadebe, inoba wena ungunamba ba. Khumbula uba kaloku uRhadebe ngokomnombo wakhe uzala uZulu, uZulu ozala uDlamini wesibini kwindlu enkulu azale uRheledwana ekunene, uDlamini ozala uRhadebe wesibini, uRhadebe wesibini ozala uMjoli, uMjoli ozawuzala uMaqhubela, uMaqhubela azale uMsuthu, uMsuthu azale uZulu wesibini, uZulu wesibini azale uSilo. Ndihla ngomnombo. AmaRhadebe xa kunamhlanje njengoba sebeziziduko esengomagama wabantu abaphilayo bangathathana noXaba. Ngaba abantu bakudala abantu ebebengenawuyenza loo nto, njengokuba ngoku singayanga ezidukweni. Wena awunamthatha umntwana wakulo mamakho kuba wena ungumzala kwaba bantwana, awunamthatha umntwana wakulo makhulu, kodwa oonyana bakho bangazeka kulo makhulu bona. Sesisizukulwana sesihlanu. Kulo mzeko ke obubangela ukuba xa ilungiswa ngabantu besintu kwinkomo eziphumayo zisiyalobola intombi ethandiweyo ngumfana, kube khona inkomo emdaka. Le nkomo emdaka itshitshisa nomgca omncinci noba sewufeyinti wobuhlobo ebebuke bakho. Siqala ubuhlobo obutsha ngale ntombi siyithathayo. Bekusetyenziswa ke inkomo emdaka. Inkomo emdaka leyo eyinzala yenkomo zomlambo. Njengoba thina besifuya iinkomo ezimibalabala, ezirhalarha, ezinco, ezingwevu, ezimthuqwa, ezimpemvu, ezimvubomazimba, ezinala, ezinkona, ezintsiki zokusuka, ezibhade, ezigambu, imibala yenkomo. Zithi ke ngoku ngokungavalelwa okanye ngokutshoboza zize ziyonqothula ingca elihlaza phezu komlambo, kuphume inkomo yomlambo. Lena namhlanje nithi yi-water buffalo, inkomo yomlambo leyo. Nathi uyibona apha kwi-100 rand note, yinyathi. Yawuphuma ikhwele ezimazi zasemakhaya, uvela inkomo emdaka. Inkomo yokukhupha amagqirha athwetyulwe ngumlambo, inkomo yokuhlamba inyala xa lenzekileyo phakathi kwabantu abangelo hlobo lokugqumathela ngeengubo, inkomo emdaka leyo. Ubuhlobo obudala ke bebucinywa ngaloo nkomo kudaleka ubuhlobo obutsha. Camako. Cabanga baba wakho ndikhe ndive kuthiwa ungungangolwandle. Ndifuna undinike nje umfanekiso kule ndawo ithi uRheledwana okanye mandibeke ngolu hlobo. Kule ndlu kaRhadebe bazindidi ngendidi. Ndimkhuphile ngokuHlubi ngoba undixelela uHlubi uba liwele yeke ubuhlobi bubuzwe uba nguRhadebe sisiduko naku uRheledwana. Okay, mathithi naku uRhadebe. Lo Rhadebe xa ezinqula athi ngumntu mkhulu, ungumbucwa, ungumashobathi, umafuza afilele njengelifile mvula, ungelengele. Kubekho uRheledwana, ungquma, umashiyamade, njalo njalo. Then ndifike apho ndibe nendawo engathi bubudizanyana, ngoba ngenye imini ndakhe ndahambela kuloo ringo ngapha eNgqusho, uringo Madlingozi. Phaya ndathi xa ndimameleyo njengoba ndingulo Rhadebe ndinguye nje, ndafumaniseka uba indlela esizinqula ngayo siyihluka. Ndanombuzo ke into yobana ngaba ndiyinxalenye yoshwama na apha okanye andiyinxalenye yoshwama. Camako tata. Ibizawufuna ke ngoku sibe nexesha lokukunabisela. Okay. Ngoba
umnombo wamahlubi xa ndiwubamba kufutshane ndingafuni ukuya phezulu aphuma kumntungwa. Umntungwa unezindlu ezine. Indlu enkulu izala undlovu, ukunene kuzala undaba, umfazi wesithathu uzala ugasela, umfazi wesine uzala unkomo. Xa uhlanga laa ndlu inkulu kaNdlovu ikuzalela uDlamini. Xa usuka kuDlamini akuzalele umthimkhulu. Umthimkhulu abe nabafazi ababini. Kwindlu enkulu azale uNcobo, ekunene azale uRhadebe noXaba abangamawele. Kwenzeke uNcobo abe yindoda engazaliyo ngendalo, indoda enikwe ubudlolo, ililishwa lendalo elo. Kucelwe uRhadebe makayongena umkakhe, umfazi womntakwabo, ukuze ubukhosi bungalahleki. uRhadebe xa yongena umfazi kaNcobo ayengomkakhe lo akazizaleli kulaa ndlu, uzalela abantu, uzalela uNcobo. Kutsho kuphume uDlomo wamahlubi, uDlomo azale umthimkhulu. Uhamba nam? uDlomo azale uMashiyi. uMashiyi azale uNtsele. uNtsele azale uBhungane. uBhungane azale umthimkhulu wesibini. umthimkhulu wesibini azale uLanga Libalele. uLanga Libalele azale uLudidi. uhla ngomnombo othile. Into engekhe nayenza ke nokuba nahlukahlukene, uMarhadebe akangeze endele kwaRhadebe. Zamakho. Ya, siyakuva ke tata. Ugqibile hlobele? Uzafuna ukubuza. Hayi bawungakholwazi ndinengxaki apha ngoba ekukhuleni kwam ndake ndafumana igama elithi oDlamini. Nje bebekhona oSibakhulu, bebekhona aba oojama kaSijadu, bayanatsikela, bayazekana okuthi bayatshatana. Apha kukho Rhadebe, uRheledwana, ubekho omthimkhulu, nabo bayatshatana. Ngoku iyafike indenza dizi ke ngoku into ebona ngaba yeyi asingombulo yini nale. Ayinguwo, masiqale phaa kweSibakhulu. Ndithe umntungwa kwindlu enkulu kubafazi abane. Kwindlu enkulu uzala bani? uNdlovu. Okay. Aze uNdlovu abe nomfazi awazizekelayo engamzekelwanga sisizwe. Okay. Ndithi uNdlovu azithathele umfazi kuba kukho inkomo ebuhlanti. Loo ndlu ke kuthiwa yeyomsoko okanye yeyomdaka, ayiwanikwa amandla woba yindlu enkulu. Loo ndlu yilena namhlanje izibiza ngoNdlovu oSibakhulu. Kodwa indlu enkulu le ize ngozeko lwenkomo ezithathwa esizweni izele uDlamini. That is oNdlovu noDlamini baphuma kuNdlovu. Aba bona azizekeleyo intombi angafuna uphoswa yiyo, engayizekelwanga ngenkomo ezithathwa esizweni, yaba yile ndlu izibiza ngoba thina ke singamandlovu koSibakhulu ke ngoku apha. Le ndlu yona ifumaneke ngozeko yanikwa amandla izala uDlamini. Loo Dlamini kwayena abe nesithembu sabafazi abaninzi. Yiyo le nto ke ngoku kwaUDlamini bazawuphinde bohlukahlukane ngokwezindlu. Athi omnye ndingulala, omnye azibize ngenye into kanjalo. It's a pity ke ngoku uba andiyiphethanga into edocumentweyo utsho ukwazi ukuhlutha iminomo. Inyala lihlawulele nodadewenu, inyala lihlawulele nomzala wakho. Kodwa ukuba uzawulala nomntu ekuthiwa kwakuzalana ookhokho kakhokho ayiselile. Zamakho. Benzawuthi elokugqibela ke ba uma wabo lelokuthi lo ngumtshana wam, ngumntana kadadewethu. Umama wakhe walaa ndlu kabawo uMlabatheli, umna ndingwale ndlu kabawo uMadikane.
Amakho. Kwenzeke ke ngoku uAvuyile silapha eGauteng thina Yes. sobabini. UAvuyile afumane umntana oyintombi apha ngethamsanqa nam ndafuna umntana ongunyana eQonce. Ewe. Badibana abantwana bethu mhlambe eyunivesithi eKapa. Amakho. Kwenzeke ke abantwana bethu bazithanda iziduko. Amakho. Kwenzeke kubekho loo mbulo ke phakathi kwabo. Kumtshana wam lona Amakho. ngumalume kuye. Ewe. Uyaqona? Ewe. Abantwana bethu baku-age group eyi-1 Eke. bahlangane kwenzeke loo nto. Ingaba linyala eli xa selivela phakathi kwethu mhlawumbi ade bakhululisane ngoku? Lilo. Bekungamelanga uba siyaziqhayisa ngaloo nto. Sinoxanduva olukhulu, sine-homework egcwelise incwadi ezikubhaka. Bekumele uba abantwana bethu sihleli nje siyabakhombisa iminomo. Oh yeah. Ayazi uba kuloo makhulu kusemanini. Uyayiva ngathi mathetha ngalo. Kuloo mama kusemanini. Ayazi ke ngokuba noba inethiwekhi ukuthi iyasetsha uphandlwa yi-yellow bone. Ukuba izaba bafunde ukubuyela kule nto yokubuzana iziduko. Kuba sizawuthetha emva naphambili. Kulahleka i-identity. Kodwa ke xa sekwenzekile kwathi kanti abazenanga abantwana, xa bethe ke bada kwaba kuvela isiqhamo kuloo nto, asinawude siyincedise ngoba makubekho uzeko. Inowuyewulwa iphele kulaa ndawo yenzeke kuyo. Kuthiwe ke ngudade wenu lo, uyazalana nalo mntu, ningaphinde niyenze le nto. Asese ke ngoku ephila lo mntwana eseso siqhamo senyala singalikhuthazi ngoba sithi sesimthanda. Amakho. Okay, tata. Yes. Masiyile sivale hlobo le. Hamba siyivale tata, ngicela ukubuza wena uzilinga ngantoni ekube ngumXhosa? Amakho. Singaqala kule ndawo ethi ndizidla ngebala laa nto afele yona uSteve Bantu Biko waseGinsberg. Inkokheli eyayinombutho wokuzingca ngebala, Black Consciousness Movement. Ndizingca ngebala kangangoba zonke izinto ezigalelwa ebusweni zokwenza ukhangeleke ngathi ubhetele azisondeli kolwam ulusu. Ndihlala ndinje, ndazalwa ndinje. Uba ndibonakala ngathi ndiyakhanya mhlawumbi imali yangena, kodwa ndizidla ngeli bala ndililo. Yinto yokuqala leyo. Ndizidle ngobuzwe. NdingumAfrika, kunjani apha kuma-Afrika, ndingumumbo, ndilimpondomise. Ndizidla ke ngesizwe endiphuma kuso. Ndizidla ngomnombo ocacileyo, andingomduka. Ukhona apho ndiphuma khona. Ndizidla ngolwimi. Suphika nokuba umfutho, naxa simane sizama ukutolika amanye amagama, ude kunyanzeleke uba masisome xa sifuna ukusondela kuni. Kuba nina mhlawumbi nigqwethwe zizikolo ebeningene kuzo. Ndizingca ngolwimi, ndizingca ngenkcubeko. Ndilelo tshantliziyo lingarhaleli ukuba ngomnye umntu, lingarhaleli ukuba ngokwesinye isizwe. Ndingamane ndishiyeke ndodwa phesha komlambo, bawele bonke abantu abafuna uandastendwa. Mna ndiphilela ubundim ukusuka ngoku ndide ndibheke engcwabeni. Amakho. Hayi intle loo nto, ndiyavuya tata. Besicela ke ngoku nje phamba xa sivala ungalicebisa uthini ulutsha ngesiXhosa namasiko nezithethe zabo? Amakho. Njengoba ulutsha lwethu singancedisekanga nasezikolweni ukufundiswa kwezinto zethu, izikolo zisincedisana. Njengoba ulutsha namhlanje selinobuhlobo obuqinileyo nala makhasi onxibelelwano, le nto kuthiwa yi-social platforms, mayingabi yindawo yokuthukana kwabo, mayibe yindawo yokusondelelana. Bakhangele ukuzazi, bakhulisane, balale ngezisu baphande, bathi nca kwincwadi ezibhalwe ngathi ngababhali bethu becacisa iminombo yethu. Bahlale kumasiko asemakhaya bangawanyevuleli. Nantso mna into ingenzeka kulutsha lwethu. Ngaphezu kokuba besithi xa bengavani ngezimvo, ubone uba kuthethwa izinto ezibekebeke.
kuyathukwana, kube kuxhelwa umntu ebulawa laa nto iphaa ngaphakathi, umoya anawo phaa kuye umntu. Xa sikhuthaza isintu nobuntu bethu, mayibe zizinto ekuncokolwa ngazo ezo. Sinoluncwadi lomlomo, le nto kuthiwa yi-oral history. Bakhona ababalisi, bakhona ababhali. Sitsho ke ngoku sawube sizingca ngento esiyiyo, sibawole abantu abangafani nathi, sibamkele ukuze nabo basamkele. Kodwa singathi xa sibasamkela bona silahle le nto siyiyo. Cama. Siyabulela kakhulu tata ngokusinika ithuba. Ubulele nakuwe Hlobi ngokuthi ube nam nawe namhlanje. Nizivele ke bethunani, ewe nathi tata le nkqubo siyiqale kuba sifuna ukhumbuza abantu abadala, kuba siye sithi imoshakele kwalapha abantu abadala ngokungafundisi abantwana babo ukuba izinto zakwantu zenziwa kanje. Sithemba ukuthi le nkqubo izonceda ulutsha luyazi imvelaphi yalo, likwazi ukuthi bathi xa bemile phayana azichaze mna ndingorhadebe, ndizalwa ngubani wakwabani. Siyathemba ukuthi niyonwabele inkqubo yethu namhlanje. Nivile ke bethunani, singavi sewusithi umntu wakajola, like umntu uthande umntu ubuphandwe yinzwakazi yakulo makhulu wakhe. Niyazalana nabantu bakulo makhulu wenu nabakulo tamkhulu wenu. Dim intombi yakwajola ndithi babayeni. Khumbula mzontsundu, eli ixesha lelethu.